Bék na lé keujadian dalam gampông tanyoe, ureuëng deuk geujak cok péng simpan pinjam. Nyoe bék na lé, ci seumike that bék na lé péng simpan pinjam lam gampông. Musyawarah ngon awak jok péng simpan pinjam, ci tanyong that bak jih, padum droe na dipeutang péng taeut nyan keu ureuëng gampông tanyoe. Padum juta na utang kah i gampông nyoe? Ijaweueb, na utang kamoe inoe lam gampông nyoe, na geucok lé padum-padum droe ureuëng, na péng kamoe bak ureuëng gampông droeneuh. Nyoe soe tukang tanyong? Keuchik. Nyoe ka kujok tugaih bak keuchik. Teukeudi meunyoe na awak peutamong péng riba keunoe gampông, nyoe tugaih droeneuh keuchik. Bék neujak lindong ureuëng tamong lam nuraka. Tugaih peurangkat desa. Bék neupeubiarkan riba meuwét-wét lam gampông. Hareuem nyan. Peue tabeuet teuma sabe-sabe. Kiban cara teuma Abiya Putra jeuet kamoe lakukan? Duek rapat. Óh watée itamong awaknyan ijak cok utang, seutôp, bék poh-poh gob. Bék poh, bék deuet, bék ilanya-ilanya gob, hana geuyue meunan. Meunyoe jeuet tanaseuhat, peugah, nyoe ka catat padum na utang kah inoe lam gampông nyoe. Soe-soe cok. Soe-soe nyang na cok mutang bak awak kah. Ci jumlah mandum padum. Na péng kamoe inoe bak masyarakat droeneuh leubeh kureueng 17 juta. Ka beureh? 17 juta kah? Nyan hana meutamah lé kah? Hana. Beutôi 17 juta? Beutôi. Singoh beungoh mé kuitansi keunoe, utang masyarakat lôn, bak lôn cok, lôn keuchik. Musyawarah gampông nyoe deh. Nyoe ka kubi solusi. Musyawarah gampông meunyoe na kah desa, mutang that 17 juta. Taneuk cok péng gampông tajak bayeue tanyoe hanjeuet. Tamutang ramé-ramé. Singoh takoh tanyan tatupat koh keudroe teuh. Cok ubena utang nyang dari péng hareuem, nyang ijak bagi lé ureuëng keupada masyarakat geutanyoe, hai keu seumayang, hai keu ibadat, reuloh gampông-gampông. Artinya reuloh gampông ngon gara-gara ureuëng geupeubuet-buet desya, hai keu ibadat. Nyan salah teuma mandum nunggu. Peue taék beuet teuma sabe-sabe solusi tan. Na utang 17 juta, nyan utang nyan bayeue mandum. Peugah, nyoe ka lôn kubayeue utang kah. Bék lé meukaleueng-kaleueng kah keunoe beuh. Bék lé kawét-wét u gampông nyoe beuh. Meunyoe kawét-wét, bak peubatasan gampông kupeudong peulisi kudrop kah. Bék kajak peukaco gampông lôn kah. Kajak hareukat ngon ata hareuem deungon masyarakat lôn. Hanjeuet, gampông kamoe na aturan droe. Neukoh lé utang sigoe rot. Padum teuma, padum droe teuma nyang biet-biet cok péng nyan, nyan lé ureuëng geucok kan gara-gara galak geukaya anggô. Kan hawa geunak bloe siat manok. Aneuëk yatim lhée boh i rumoh, ban lhée ka bukah ipatu sikula. Iklik bak mai, nyan masalah nyang lôn rumpok jipo. Lôn watée kupeugah lagée meunoe bak droeneuh kon ata kukarang, kutamong lam gampông kujak mita masalah, sehingga kupeugah ata nyan bak droeneuh malam nyoe. Adak inoe lagée nyan cit masalah. Pakon neucok péng simpan pinjam nyan kah? Nyan teuka lôn deungoe-deungoe meuseu teukeudi na ureuëng ka pulan ka karu ngon awak peutang-peutang nyan. Trok beurita bak lôn. Meunyoe jiôh that, kadang-kadang na trok ureuëng u dayah geujak peugah hai, lôn ci teurimong, lôn ci tangani ubé-bé. Paleng tidak lôn bi peundapat. Lôn keuneuk jok péng hana péng lôn. Ilôn pih kon ureuëng kaya, gasien lôn cit, yatim lôn lom. Lôn peugah, neubayeue keudeh utang nyan. Pakon droeneuh mutang? Aneuëk lôn Abiya ilakée ipatu sikula, hana ngon ijak sikula, hai tem jai ijak sikula ipatu ka bukah, malée ngon ngon. Aneuëk lôn ilakée tah, beusama lagée ngon ilôn hana péng lôn. Tapi meunyoe biet hana lôn bloe tah nyan ijak beuet hai tem ijak sikula hai tem. Ka lheueh lôn lakée bak ureuëng jipeukhém ku ipeugah hana sapeue na. Kulakée mutang bak syedara ayah hai pih hai bi, geupeugah hana sapeue na teungoh hana mudah raseuki. Mai lôn daripada aneuëk ku hana item jak sikula, hai tem jak beuet. Adak hareuem kuteupeue si ilôn nyan hareuem, tapi bak sayang ku keu aneuëk Abiya, kumeudoa bak Allah Taala beuampôn desya. Soe nyang haweueh teungku meunyoe meunan geupeugah? Keucuali tanyoe hana lé peurasaan. Geucok ata nyoe kadang geubloe breueh. Aneuëk geulakée péng jajan. Ineuk jak ék beuet, ineuk jak beuet bak TPA. Ngon jih na péng jajan dum. Iji meu-2 ribée hana péng sajan ni. Imak jih hana buet sapeue. Meunyoe hana geucok péng nyan hana ngon geubayeue. Geucok péng simpan pinjam. Geujok péng jajan keu aneuëk. Kiban cara aneuëk nyoe ipajoh? Beurati uroe malam aneuëk nyoe ipajoh ata hareuem. Nyan soe tanggong jaweueb? Tanggong jaweueb tanyoe ureuëng gampông. Tanggong jaweueb ureuëng tuha gampông. Tanggong jaweueb tokoh-tokoh nyang na dalam gampông. Tanggong jaweueb masyarakat nyang na dalam gampông. Pakon meunan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Na ayat Quran. Udeb lam donya nyoe geuyue tulông meunolong untuk buet keubaikan, wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bék tatulông lé geutanyoe ureuëng laén jipeubuet keujahatan. Han tatem seuleusai gob jipeubuet salah, nyan geutanyoe sama dengan tapeulurong gob jipeubuet maksiat keupada Allah. Desya teumandum cara meutuah. Ya. Nyoe pat na péng seudeukah dari ureuëng inong dan ureuëng agam nyang jak bak acara malam nyoe nyang ka teukumpul nyoe pat 1.100.000 rupiah. Nyoe seudeukah nyoe berarti daripada hamba Allah, ureuëng droe mandum nyang ka na nyoe pat 1.100.000, nyoe ho akan geugunakan péng nyoe, mungkin lé panitia akan geujelaskan nyang ka teuntée sang keu seumeujid. Sabab nyoe tamita péng keu masjid, seumeujid gohlom lheueh, kadang-kadang seumeujid lam utang. Semoga seudeukah geutanyoe ala kadar nyoe na bermanfaat kepada geutanyoe dan trok pahala kepada ureuëng syik geutanyoe. Keu lôn lôn amanah bak droeneuh. Aneuk yatim nyoe tiep buleuen beuna santunan. Putra neujok-neujok, bék lé neujok jakrong, neujok péng mantong ngon breueh, ngat membantu keluarga ibu. Ha, walaupun bacut-bacut sapo, teungoh le keudroe teungku. Le keudroe seudeukah nyan, teungoh sadar-sadar geutanyoe. Teuingat, meunoe ju taingat. Andai kata han kubi, teukeudi paki roh aneuk yatim lôn lam kawan. Sabab maté nyan hana tatujan. Malam nyoe meuninggai geutanyoe, teungoh beungoh aneuk tanyoe ju yatim. Malam lusa meuninggai syah adoe geutanyoe. Lusa raya aneuk kumon tanyoe ju yatim. Putra nyang ka susah that lam donya nyoe, nyan keuh meunan teungku udeb. Tapi hana peue-peue, meunyoe geutanyoe sama-sama tameupeuudeb-udeb misi agama nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulullah. Semoga pengajian geutanyoe malam nyoe, kesimpulannya, tugas geutanyoe dalam dunia, óh watée maté beuseulamat iman. Meunyoe peureulée beuseulamat iman, amalkan semua perintah Allah nyang na dalam Islam. Han seulamat iman, han taamalkan perintah Allah nyang na dalam Islam, meunyoe geutanyoe han tatem meuteuleuah jak mita ileumé agama. Ureuëng hana jak beuet adalah ureuëng peubuet desya rayeuk. Beurangkali rumoh nyang na desya besar, maka rumoh nyan hana keubahgiaan donya dan akhirat. Allah akan sabe-sabe geupeugét cobaan dalam rumoh, nyang dalam rumoh nyan na ureuëng peubuet desya rayeuk. Meunyo lam gampông, geubi bala keu gampông. Tanyoe raseuki na bacut sapo, tapi hana bahagia udeb. Ci pareksa pat masalah. Kadang aneuk geutanyoe han item jak beuet, kadang-kadang tanyoe hana tajak beuet. Tarkul ta'allum min kabair. Salah satu desya besar, ureuëng han geutem jak mita ileumé fardhu ain. Han tatem jak beuet. Ka pakat geutanyoe han tatem jak beuet, berarti tanyoe ka talawan Allah, berarti tanyoe ka talawan Rasulullah, berarti geutanyoe ka tabantu pergerakan syaitan dalam kehidupan geutanyoe. Beungéh keu Allah, takot-takot singoh teungku, ureuëng han tem jak beuet, hana malem, han geutem jak beuet, han geutem deungoe beuet, hana sayang keu ureuëng jak beuet, teumakot singoh maté, fahuwa halikun. Peue makna halikun? Engkau itu binasa. Engkau itu tidak akan pernah bahagia. Meutamah ileumé hana meutamah amal keubaikan. Maken le ileumé, maken le desya tanyoe keureujakan. Fahuwa halik, engkau itu manusia biasa. Peue makna manusia binasa? Yakhruju minad dunya bila imanin. Naudzubillah, maté han seulamat iman. Peue-peue tamita-mita paki lam donya nyoe. Nyang ka jeuet nyoe taciamalkan bacut-bacut, neujak beuet. Nyoe dari lheueh tabeuet malam nyoe beuna perubahan lah. Jamaah lam gampông beu-udeb, sosial beu-udeb, sosial kehidupan nyan beu-udeb. Sabab meunyo aneuk yatim nyoe hana teururôh, singoh rayeuk awak nyoe teungku ipeugét masalah. Peue masalah jih uroe nyoe yatim hana sapeue nai. Mantong na manyak, tapi hana treb lé awak nyoe rayeuk ai. 30 tahun nyang akan datang, aneuk yatim nyoe jeuet keu keuchik gampông nyoe, jeuet keu teungku imum. Uroe nyoe nyang hana mau tahu. Nyoe peuté keuchik-keuchik lawét nyoe ka aneuk yatim jameun itu. Tuha peuet lam gampông ka aneuk yatim awai tu. Nyan nyang ka keujadian awak nyoe pih lagée nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe tanyoe na tapeugét pembinaan keupada awak nyoe, insya Allah rayeuk jih singoh akan gét gampông tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون